איך און אנדערע חברים מיינע פארבינדן אידישע שפראך און קולטור מיט אשכנזישער אידענטיטעט. דאס איז פרינציפיעל. ליידער ליידער אנדערע בלייבן נאר מיט דעם ענין פון שפראך, קולטור, געשיכטע, דער ענין אידענטיטעט און געזעלשאפט, דאס איז דעצידירנדיג. ס'הייסט, מיר זענען נישט קיין מוזיי און מיר ווילן נישט נאר אפהיטן, מיר ווילן ווירקן אויף דער געזעלשאפט, און די גאנצע געזעלשאפט זאל אויף זיך נעמען די פאראנטווארטליכקייט פאר אידיש, פאר איר אנטוויקלונג, פאר אירע ווערטן. דערפאר דער ענין פון אידיש איז וויכטיג אויב ער דינט די אידענטיטעט, די מאדערנע אידענטיטעט פון קינדער, פון עלטערן, עלטערע, יונגעלייט און אזוי און אזוי ווייטער. און דאס איז אן אפענע פראגע, דאס איז ברויזנדיגע ווינטן, ווייל ווען מען רעדט נאר וועגן ליטעראטור און שפראך און קולטור איז זייער דעפינירט, דאס איז דער תחום. ווען דו רעדסט וועגן געזעלשאפט רעדסטו וועגן פרייהייט פון מענטשן פון אננעמען זאכן, נישט נעמען, נעגירן א קולטור, און מיר האבן קיין מורא נישט געהאט, און מיר האבן ביז היינט צו טאג נישט קיין מורא דאס ארויסצוברענגען אין דער עפנטליכקייט. נאך א פרינציפ וואס איז זייער וויכטיג, מען קען נישט ארויסברענגען דעם ענין פון אידיש און אשכנזישער מאדערנער אידענטיטעט אין ישראל אן רעספעקטירן די אנדערע מינאריטעטן. אויב דו רעדסט נאר וועגן אידיש, אז רעדסטו וועגן אן אבסטראקטע זאך, א גלאבאלע זאך, עפעס וואס האט צו טון מיט דער פארגאנגענהייט, אפשר מיט ניו יארק און אזוי און אזוי ווייטער. אין מאמענט ווען דו רעדסט וועגן די רעכט פון עטנישע גרופעס, פון אשכנזים און פון ספרדים און פון אריענטאלע אידן, אז אלע האבן א רעכט צו אנטוויקלען ווייטער זייער קולטור, שפראכן און מוזיק און טעאטער און אזוי אזוי ווייטער, און אז די קולטור, די העברעאישע קולטור דארף זיך בויען אויף דעם פרינציפ, רעדסטו וועגן דעם לאנד, וועגן דאס וואס דער לאנד איז און קען זיין בעסער ווי ער איז. און דאס איז א נייע שפראך, און דאס איז א נייע ווענדונג, דאס איז זען מיט אן אנדערע פערספעקטיווע. למשל, אסאך מענטשן צווישן אידישע שרייבער זארגן פאר דער צוקונפט פון דער אידישער ליטעראטור, און זיי פילן זיך זייער איינזאם און זייער זייער שלעכט, זיי פילן אז יעדן טאג גייט אוועק א אידישער שרייבער, און אין אפאר יאר ארום וועט קיין אידישער שרייבער נישט זיין, און לייענער זייער זייער ווייניג, אז זייער זייער געפיל איז זייער א שווערער, פון אפגעשטויסנקייט, פון זיין מארגינאלע, פון זיין פארביטערט צוליב דעם מצב. ווען דו נעמסט אן א אשכנזישער פערספעקטיוו פון געשיכטע, אלץ זעט אויס אנדערש, דו זאגסט גוט, ס'איז שלעכט אז זענען דא ווייניגער שרייבער, יא ס'איז דא א ביאלאגישער פראצעס, ס'איז דא א פערספעקטיוו אז אפשר וועלן אויפקומען נייע, און דו קלוגסט מער גלאבאל אין דער פארגאנגענהייט און לגבי דער צוקונפט, וואס פאר א פונקציע קען די או אידענטיטעט שפילן אין לעבן פון ישראל, אז אלץ באקומט א פראפארציע, און מיר זענען אפטימיסטיש אין אונזער גייסט אז מיר האפן אז וועלן אויפקומען מער אידישע שרייבער, נייע אידישע שרייבער, ס'קען דויערן א לאנגע צייט, ווייל אידישע שפראך אן אנטוויקלען אויך די אידישע ליטעראטור איז עס א טויטע זאך, און אידישע שפראך און אידישע ליטעראטור אן אנטוויקלען א לייענער קרייז האט קיין זינען נישט. איין זאך ברענגט צו דער צווייטער, דאס זענען אויפגאבעס וואס מיר נעמען אויף זיך, ריזיגע, און מיר זוכן כסדר די מענטשן מיט וועלכע מיר קענען דיאלאגירן און זיי קענען זיך צוהערן. ס'איז געציילטע מענטשן, פון די בעסטע מענטשן קען מען זאגן, און דער ראציאנאל איז א ראציאנאל וואס יעדער איינער קען עס אננעמען, ווייל מיר רעדן אין נאמען פון דער די אינטערעס פון דער אלגעמיינער באפעלקערונג און נישט וועגן א סעקטאריאלער אינטערעס.